playa wesi picula di oro. Viva na mi porta mi po viva lubite. Dalia ta stima mi anto mi tambe ta stim'ele Dalia ta stima mi anto mi tambe ta stim'ele Kiko asina mi por a hasi Dalia Ku Dalia bira lomba anto Dalia ke mi man. Dalia ta stima mi ma mi tambe ta stim'e Dalia ta stima mi ma mi tambe ta stim'e Tata ki kasina Dalia mira na mi kulpa Dalia bira lomba Dalia ke mira mi man. Dalia ta stima mi anto mi tambe ta stim'ele Dalia ta stima mi anto mi tambe ta stim'ele Kiko asina mi por a hasi Dalia Ku Dalia bira lomba anto Dalia ke mi man. Yo mi Dalia mi ta bai. Televidente, awe den nos programa Herencia mi ta combersa pa di dos bia cu Buis Thomas. E tabata den un programa anterior den cua nos a combersa cune tocante su bida, infancia, hubentud, trabou, pero loke a core manera un liña cora den su bida no a bin dilanti den e programa cu ta e parti di musica. Buis ta canta, e ta toca, el a bin compaña tambe cu su kitara awe. E ta den e programa awe pa nos por combersa specificamente riba e parti di su bida musical. Su nomber mes ta Filomeno Demetrio Tomas, anto el a nace 22 di december di aña 1949. Nos invitado awe den e programa Herencia ta Buis Tomas. Buis, despues cu bo tabata den e programa caba anteriormente awe bo ta bek. Hopi bia ora cu nan tin hopi cu a combersa nos ta invita nan bek den e programa. Anto e awe e topico ta ya bo bo ya bo bida musical la mi a misa aki den e programa anterior nos a papia riba bo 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 infancia, trabou, estudio anto bo lubida y bisa nos a lubida y bisa cu ya bo a caba mavo na grandi. Si si. Si ta un pida cu a keda for bia pasa. Si pasobra despues di binti aña cu cu eigenlijk cu mi a kita scol e prome bia anto Nan a introdusí Avond Mavo aki na Bonaire, anto di mes mi a inskribí pa mi partisipá. Anto te awe na grandi mi a tòg mi a logra mi mi diploma di Mavo. Koe ta ta difísil pasobra ya bo sa a mi sa bo ta un adulto den klas por ta ku un enamacion. Awèl, anto bo tin ku traha, bo tin ku toka, tur e kosnan mi ta hasi pareu, pero tòg mi a logra e e diploma di Mavo i tòg te na grandi asina. Tòg ta algo. Kuantu aña bo ta tin tempu ku bo logr'é? Aña ochenta i kasi kuarenta aña. Kuarenta aña, ok. Anto el a bai fásil ke men tin ke men e materia mes pa kapitalisá. Bon, sí, ta tin sierto kosnan ku vooral ke men promé instansia bo tin ku bo tabata haña wiskunde entre otro. Ku anto Mi ta kòrda mi ta haña nan sa en wiskunde seka kòrda mi meneer Bihari. Anto mi mester gana mi tabata hopi bon den wiskunde. Anto tin biaha ora ku tin sierto alumnonan ta tin problema pa pa ku sierto sòmnan, anto ami ta tin ami no ta tin problema ku nan, anto meneer Bihari un par di biaha a pidi mi pa bin bòrchi pa mi ta deskribí òf desifrá e e e E sistema di di e som ei spesifiko pa e resto di klas. Tòg e ora bo ta mira si no ta tin e insidente e tempu ei tin ta mucha na LTS òf si bo bai Mulo lo bo yega hopi leu den bo bida. Si esei tambe mi ta pensa despues mi sa te na unda mi por a yega si si tur kos. Abo ta ingeniero òf doktorandus Buis Tomas. Pero bo a bira doktorandus di muzik si. Ah wèl si. Ken a siña bo toka, kanta, kanta ya, kanta ta otro. Bon, siña mi toka eigenlijk en prinsipio e kos a kuminsá asina, nos nos tata ta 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 tokadó di kuarta, esta Yanshi. Gran tokadó di di San Juan ku San Pedro ku ku Simadan ku Maskarada e tipo di kosnan anto semper un pa tur e tin su kuarto wardá algo apart p'e no tin mag mishi kuné si sagrado si anto. E temporada, ora ku e temporada di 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 kos yega, di San Juan ku San Pedro nan ta serka, anto e ora e ta saka su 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 kuarta, anto di mes manera mi a splika bo awe a pasá, nos komo mucha nos tin ku drumi den e krasteen dilanti, den e kami pushi dilanti, anto e ta sinta riba su banki, kami ku e ta drumi, e tabata drumi huntu ku nos promé ku nos bai paden mes bai drumi, anto e ta sinta ku su kuarta, e ta kuminsá ensayá kaba kon. Anto nos tabata wak kon kon e tabata pone pone su dedenan riba e kuarta. Anto poko poko ora ku e ta bai trabou ku nos yama nos nos ta tribi tòg di buska e kuarta ei na unda e ta. Anto nos ta tòg nos ta keda kòrda kon e ta pone su dedenan. Anto asina nos a kuminsá kuminsá poko poko ku kuarta. Kijk af di dje, anto kuminsá toka ku tur. Despues ora ei mi ta pone riba e kitara mes kuminsá ku Yubi tambe tabata tin. Despues e mesun akordnan ku nos tabata pone riba kuarta, nos tabata pone pero usando e e e kuater kuerdanan so di kitara. Nos no tabata usa, nos tin sinku i seis, nos no tabata usa e sinku ku seis, nos usa e kuater kuerdanan so. Anto e mesun posishonnan di riba kuarta nos tabata pone riba e kuater kuerdanan di kitara. Nos tabata tokando poko poko asina ku a kuminsá. E ta interesante pasobra ta mi konsta kòrda riba e rumannan Angel Dòi ku Papachi Salsbach ku nan tata tambe Lashi mi akto primo nan tabata e ta tin un nan ta bisa un fiyo no un mandolin loma di morkoi ki sorta mi konosé tanto ku E ta sagrado, pero nan tambe ta wak mesun kos, anto ora ku e no ta ei, ora ku e nabegá, e ta skondié, pero nan ta kohe Nan ta nan ta buska e mesun modus operandi por bisa. Awel si, korekto. Anto, pero tòg, si nos pa mi sigui bai tòg riba e famia Tomas Melan, nos a papia kaba den e programa anterior ku ya Melan tambe ta den boso famia, anto den e famia tin masha hopi Musikante, kantante, ya. Awel si tin. Ami ta kere ku e pasa di generashon pa generashon, no? Si, sigur, sigur. E ta, e ta kontagioso segun mi den e famia ei, anto. Alberto tambe, osea Alberto ta Melano. Si, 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 eigenlijk si, korekto. Melano mester ta. Laga nos tòg analisá un par di e Melanonan aki ku a yega leu, ku tin e famia di Nico. Si, Nico Melan ku Teina tambe ta aktivo. Nico anto ku Boy. Boy, Boy a yega hopi leu, no? Boy, si. Si, ta kanta muchu bunito mes. Boy ta tin hopi bunito stèm. Hopi bunito. E ta kanta hopi bon. Celia, Celia den e famia ei. Mamita tambe, si otro ruman, Mamita tambe ta kanta, ta kanta. Mona tambe ta kanta. Mona, nan tur ei. Nan tur, pero nan ta tur a a haña banda por ta pa nan sigui aktivo 100% manera nan ta bisa, pero nan tur por ta kanta. Papa tambe. Papa, papa tambe? Si. Henter e famia por bisa ta musical. Henter e famia. Asta e defunto Aymon tambe, si. Tambe? Aymon tambe tabata toka kitara, tur kuné. Ora nan tata ku ta Simon, Simon tambe. Si, tambe, tambe tabata toka. Si, yes. Prákticamente henter tur e rumannan tabata kanta. Den martilio ku ta yema sha ke men E parte si di Melan prákticamente si. Por sigui wak Chris Melan ku ta toka su. Si, e ta toka sinfonia, e ta toka su triangel, e ta toka sinfonia tambe. E ta toka. Pero den su yunan si bo tabata. Den su yunan si mi no, no, mi ta kere Olo, Olo si. Si esun ku a fayesé resien? No, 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 esaki ta na Hulanda. Ah, na Hulanda. E ta. No recuerdo su nombre mes, pero tur hende yama e Olo. E tabata den un trio hunto cu, no sa si por tabata via di trio tal bes, e ta trio SOS. Sep, Olo cu Sonny. Sonny Samson. Sonny Samson, ah berdad, ok. Nan ta den un trio. Anto e Olo, si, anto Olo aki tambe e ta echt tambe e ta un. E ta toka diferente instrument. Bon tambe, sigur. Ban pa e famia di Eddie Melan aki. Eddie ta tambe ta. Bon, Eddie tambe, aparte ku e ta kantante, e tambe ta un bon músiko tambe. Ta kompositor tambe. Si, ta kompositor, sigur. I e ta dominá bastante diferente instrument tambe. E ta toka kitara, e ta toka kuarta, e ta toka sinfonia, e ta toka. En varios otro instrument tambe e ta toca, aparte cu e ta cantante tambe, bon cantante tambe. Bo den famia Melan bo ta topa cu mas cantante cu bo ta bisa toch ta bon pa menciona? Bon, Piet Melan sigur ta un di nan. Piet Melan hunto cu Eddy. Piet ta ruman di Eddy? Si. Ok. Piet cu Eddy ta ruman, anto. Mas cantante Melan. De Alberto nan por ta Alberto si, Alberto tin mas. Alberto tin Sep. Por ta Nacho nan aki tambe ta den muziek. Si. Nacho ta tin un par di ruman mas tambe cu tambe tabata toca segun mi ta Fortunato tambe nan tabata toca bass segun mi den otro banda. Marco tambe, Marco mes cu e tabata Empire un tempo. E tambe fayece recientemente. E tambe tabata canta, e tambe tabata toca. Ok, el a sigui plama den e den e famia. Den e e. Melan mas, kua mas tin? Si mi a menshoná den abajo no lubida. Yu de Julian Lugo ta den den e famia tambe por ta haña. Julian. Si, Julian, si, si, di Lugo tambe. Ku tur Melan tòg? E kasá di Julian ta Melan òf no? No, segun mi no, no. Pero Julian ta tin tòg su di manera Glenn, Glenn Lugo tambe ta desendiente di Julian, di Julian aki ta. Su tata ta yu di Julian, e Shoma. Anto den den mi tende Noord Saliña hoy bia bo ta relat'é ku muzik di mariachi tambe, ke men mexicano. E ta bèrdat? Si, sigur. Kon bien e kos ei? Bo ta kere? Bon, mi no tin ègt un idea presis. Mi ta kere e ta di hopi di haber tambe por ta ku hopi na Aruba tambe mi sa ku nan gusta ranchera hopi. Anto mi no sa si ku Aruba mi no sa si ta esei por ta e efecto ku ta tin ku pasobra tin hopi hende di Noord Saliña mi sa ku tabata kosa na Aruba si. Dominguel Buzo mes ta. Anto mi no sa ku ta esei ta e, pero echo ta si ku ranchera ta den sanger di e norteñonan, sigur sigur. Bo ta recorda algun mariachi den e bario Noord Saliña? Norteños no, norteños. No echt mariachi, bo bisa e base tambe ta den Noord Saliña toch? Si, pero e tabata tin varios, ta tin un mariachi ku ta yama Flor di Galipan. Si, ahí ten di dje. Pero e no ta ta den Noord Saliña la lanta si. Ahí den e e e. Eddie Milan, Eddie Christian. Eddie Christian tabata segun manager of algo pero ta tin como musico ta tin Ramiro Escobar, ta tin Paito Martes como trompetistanan, Cheno atrobe riba su su guitaron, Fello riba viguela segun mi, Papachi riba viool, Johnny Crana guitara. Kantantenan a tin como Piet Melan anto ku Bertha Coffie, segun mi. Asina segun mi e konstelashon tabata di Mariachi. Mariachi Flor di Galipan. Pero ta tin los norteños tambe? Si. E ta mariachi nan Los, bon eigenlijk mayoria ta los norteños ta nos ta toka mayoria ranchera si. Pero nos tabata toka wals, nos ta dal un tumba tambe mei mei nei pero 90% tabata ranchera si. Anto e los norteños ei tambe atrobe ta combinacion di tres Milan cu tres Tomas. Tomas di boso? Si, nos tres ruman anto cu tres primo. Tres primo. Cu ta Fello, Boy cu Eddy. Fello, Fello Milan. Fello, si. Fello ta, ti pa mi idea ta ruman di ken ta? Fello ta mi primo tambe. E ta Su mama ta ruman di mi mama, pero mi ta kere su mama fayesé mas yong si segun mi, pero e ta nos primo si. Ta cantante no? No, musico, e ta echt kitarista. Ah, e ta canta? No, no, e ta echt requinto, requintero nan ta bisa, e ta toca cu trio nan foral, e ta gosa prim nan ta bisa, esei ta su. Su forsa, mi bisa asina. Pero tòg nos no a tin un tin un otro famia Tomas, nos a papia di Nico Tomas aki ku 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 nan tambe ta un famia musikal. Si, si, si. Pero nan tin konekshon direkto ku boso. Pa ser sinsero mi no por bisa, mi no sa e relashon di famia, si, si, si. Pa ser sincero ami no sa e relacion ay di famia con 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 Leo e ta. Pero nan tambe ta hopi musical. Si, correcto. Ken, ken Nico? Nico mi sa cu sa toca mayoria nan ta bisa percusion cu nan conga of cosnan ay. Mi ta kere Benny su ruman tambe den mesun Bo nan ta toca, mi sa cu antes nan ta toca steel band tambe, nan ta parti di steel band, pero mayoria nan ta den percusion. Percusion, si. Ta tin Miguel, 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 si. Miguel. Nan tur e tabata i den nan generashonnan tambe, no? Sí. Tin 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 músiko a lanta a nase por bisa for di e famia ki men generashon. Sí, sí, pasobra mi recorda Meneer Benny mes tin, Benny ku mamita no tin yu ku Dennis ku tambe a yega hopi leu den den komo kantante tambe. Asa el a milita hopi segun mi den den huntu ku Boyto Deen aki huntu ku Tico Valentin aki den na Kòrsou nan el a awor ki segun mi e ta establesé bèk na Bonaire pero e tambe ta un gran kantante di di e generashon ento di e famia ento. Ya, bo ta haña e musikante den di nos a liña den tur gremio, den famia Buza mi a menshoná awor ei. Sa mi dòkter Buza mi tambe ta move no? Ta Miguel Komo mucha mi sa mira nan ta nan ta kanta nan ta dal un bete nan kita esei ta kos di norteño mi por mi por bo mester dal un bete tambe si. Miguel Miguel tin bon stem no. Si. Miguel nan kita tin mi ta kere nan tabata den mariachi of trio na Aruba nan tambe si. Aki na Boneiru mi no konosé Miguel den den niun agrupashon pero na Aruba si mi sa ke tabata aktivo mi tende ke tabata aktivo den mariachi of trio mi no kòrda presis pero E tabata aktivo pero na Aruba. Aki na Boneiru mi no mi no sa pero. Den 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 tòg den nos liña general despues mi ta bai riba bo karera mes bo famia franses ei den tambe bo ta topa ku algun hende ku ta den muzik. Si si manera atrobe lo mi kuminsá e mucha hòmber ku ta toka kuarta pa e meneer ku tabata toka kuarta pa Dominico Herrera. Dominico Herrera Cerilio. Cerilio franses tambe ta hendenan di. Bo bisa boy frances, gran requintero, nan ta percusion, nan ta gran cantante tambe. Boy aki ta, boy aki tambe tene hopi tempo el a toca den diferente bandanan. Atrobe den famia frances, otro mas yong, Rolly Thomas tambe ta unu cu ta canta, tambe ta, tambe ta toca drum set con percusion tambe tambe ta su. Ta su kos. Esaki mende yuna di Papa Frances tambe de parti di musica religioso Si, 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 ya, si, nan tambe ta activo den. Tin bario, bario musical si bo mira bo. Den famia Nicolas si mi tambe no sha, mi ta mira Ludovico aki ta move, Tica aki cumansando cu Aguinaldo. Abo ta den Aguinaldo bo sigur mi si to? Si, si. Claro. Aguinaldo. Los pajaritos navideños. Los pajaritos navideños. Navideños, si. Boso ta hopi fama. Ah, bo. E tabata dushi, un dushi tempu. Ora nos a train na kas di Dani, den e veranda di Dani, na na kos ei, patras di Bierhuis ei. Bos tabata e promé aguinaldo di Boneiru? Segun mi si. Despues, despues di nos, segun mi, mi no sa si tabata Lan Clarinda, Alan tur banda di di Nicky Boko, Tera Corana esei, pero pa mi nos tabata esun promé. Ora ki si bo si bo mira bon, Aguinaldo ku gaitanan ki no asina aktivo mas. Mi ta kere bin ta den di permit tambe. Mi ta kere tur e kosnan ei ta un ròl por ta hendenan no ke bèstia tok esfuerso despues nan no por toka aki nan no por toka aya pasobra tin sierto kosnan reglanan ku tin tene kuenta kuné anto mi ta kere pa tur e molèstia por ta pa pone koe riba pia despues bo no por toka kasi niun kaminda anto no ta bal la pena pa usa esfuerso pa pone e agrupashon riba pia anto bo no por toka. Of tur kaminda. Kon ki bo konta di aguinaldo di boso tempu ki bendita kon boso ta move na unda boso ta move bai? Nos ta ta na kas di Gasagabra sigur ta ta un kaminda nos bai kanta nos ta toka ku hopi pakusnan den kayanan mes pero dilanti sentronan no di bisa nos ta toka diferente pakus nos ta Nos a pasa gewoon na kiosk banda di misa na playa aynan tambe nos a duna presentacion hopi hende den diferente caminda nos hopi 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 pakus foral si nos ta presenta dilanti nan di nan loga anto pero e tabata hopi bunito hopi great si. Bin bek na bo mes bo a siña toca Cuarto prome. Cuarto prome, si. Despues bo bai na kitara. Mi pasa na kitara. Bon, ken a siña bo yori toca kitara? Bon, despues di kitara mi por bisa cu Boy, cu ta mi primo, e tambe tabata bezig, mesun cos cu ami tabata bezig na cas, e tambe tabata bezig na se so Aymon tambe tabata toca kitara, anto e tabata, Aymon ta su ruman mayor, e tabata busca acord cerca Aymon. Anto ami tabata buska akor serka Amado. Amado si a avansá, mi no sa nan no presis Amado a kor, pero Amado si a avansá mas hopi mas lia ku mi. Anto mi tabata buska akor serka Amado tambe. La ke siña mi, e ora si Amado kuminsá siña mi algun. Anto rato rato por ami ku Boy tabata reuní anto pa wak kiko el a siña nobo ku ami no sa ainda òf kiko ami a siña ku e no sa ainda anto ora nos ta nos ta pasa akornan over esun esun ku e sa Pero boso ta tin buki òf ta gewoon No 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 gewoon via oido òf gewoon Manera paso Riano bisa akort di akort di kaya. Akort di kaya asina mes si. Nada no Pero nada di nunka buki. den bo bida despues bo no a studia? Nada di musik bon pas Of mi a cuminsa bay les un tempo cu nan a cuminsa na na jeugdhuis. Ta Te bi Rudy Bedacht? No, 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 no Rudy Bedacht. Un otro muchacho mi Corsou e ta ta. Ainda mi tin e buki na cas cu, pero pa da un of dos les pa a bay, pero mi no sa kico a bay robes. El a separa. E no bai dor mas. Anto di, Esei ta e úniko ku un par di por ta un dos tres les mi haña, pero a base di mes bo ta kuminsá ku teoria tambe promé, bo no ta haña nada di praktijk, bo ta kuminsá ku teoria. Loke nan a bisa bo ta un outodidakta, ku a siña bo mes Mi si, mi hopi mes a kos. siña. Práktikamente mi mes a siña mi mes tur kos. Kantamentu tampoko nunka mi bai niun les di kantamentu, nunka. Amado, lamentablemente el a fallecé tòg un edat relativamente yòn. Kiko bo ta kòrda asina aki di su karera? El a publisá su karera ta huntu ku kore paralelo ku bo òf el a bai su otro direkshon? Bon, mas o ménos nos tabata tin e mesun smaak nan, lo bisa asina. So e tambe ta gusta su ranchera, e ta gusta su trionan. E ta mas grandi ku bo? Sí, e ta promé ku mi. E ta nase 48. Hopi nan ta brua den boso no? E ta nase 48, ami ta 49. Anto, pero su su ora ku el a kuminsá kuné tabata trio eigenlijk. E tabata, fo'i chikitu e tabata prim masha masha bon. Segun mi tabata tin trio ku Felo ku Papachi Salsbach na aki mes. Ku mamita tabata kantando ku. Nan ta tin un trio fe fe den nos salida tambe ta tin otro trio ku mi acorda di Martins Alberto ku Cheno mes atrobe Cheno Romando ku Paito Anthony. No acorda nomber di trio? No no no. No ta Sombra de los Panchos? Ta tin un tambe ku Martins aki den dje ku por ta ta prome Jul Andela. Nan ta tin un pero segun esei ku mi esei ta un Teo segun mi huntu ku Teo Skerton tambe esei ta Teo ku ah no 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 ta no ta no ta Martins ta Bernard. Ah ok Bernard. Cheno Bernard Abrahams ku ku Paito Anthony nan tres ta tin e trio ei. Teo Skerton ku Martins Alberto segun Ju Angel ei nan ta tin esun di Sombra Sombra de los Sombra de los Pancho anto Esun di Amadonan, anto nan ta toca hopi cos di Los Tres Reyes, anto segun esei nan yama Sombra de los Tres Reyes, segun esei nan ta yama. Pero pa ser sincero, e Los Tres Reyes ta un trio pa ami, bon Pancho, Los Pancho ta toca bunita, y como musico mi por bisa nan ta toca bunita pero nan ta toca simpel. Nan bisa simpel. Nan no tin mucho pero e Los Tres Reyesnan aki nan ta toca echt apart. Nan tin hopi, nan ta hinca hopi variacion den nan, den nan. Di unda nan ta? Di cua pais? Di Mexico. Mexico. Mexico, si. Los Panchos tambe? Tambe, si. Anto pa cola, ora nos a papia si luna pasa e requintero, nan ta considera esun mion di mundo, Gilberto Puente. Di Los Tres Reyes el a fayesé luna pasá así como na ochenta y pico aña e tin. Kedando na Amado, ri Amado ta tin homber di trio hopi bia. Sí, en principio el a cuminsa cu trio pero cu su guitarra anto pero despues e tempo nan ta tin un banda cu nan ta bisa nan ta yama Estrellas del Norte pero popularmente nan ta yama banda di cor. Ai tene dje verdad. Popularmente bo ta papia banda di kor, pero segun su nomber oficial tabata Estrellas del Norte, segun mi. Anto aidan atrobe ta tin, aidan Amado tabata toca contrabas. Amado toca contrabas, Shon Awe Anthony tabata toca. acordeon. Contrabass no ta asina conoci na Boneiru. No, no. Angel Salsbach por ehempel ta esei ta su ta su instrumento. Lalan Clarenda tambe despues Lalan Clarenda cu ami bay den tipico cu ami a cuminsa cosa den tipico tambe Lalan Clarenda tabata contrabass e tabata toca. Papi ta tres tambe a mira su Amado a cuminsa toca mi sa cu mi a mira riba dje Lalan Clarenda anto cu Shoman Salsbach. Mescos cu e instrument cu Cheno ta toca ta Kitaron, no? Kitaron, si. Masha poco hende ta tok'é. Despues mira Nacho tambe ta Nacho tok'é. ta, si. Aki na Bonaire segun mi, un di prome hendenan ku tambe tabata tok'é ku mi sa tabata Cha Schermer. Anto via di Cha Schermer aki segun mi Cheno tambe a kosa ku pa yega na su prome kitaron. Pero segun mi Cha Schermer tabata, mi ta kòrda Cha aki di Noord Saliña aki tabata, e ta tin su kitaron mi ta kòrda. Despues Cheno na aki despues mas mas despues mi bira Nacho. Pero no tin hopi tocador di kitaron tampoco aki na Boneiru. E nomber ta ta zona pret, kitaron. Awel si. Bo por kitaron pasobra semper dal beter na hende men ron. Ah kitaron si si si. Kitaron pero esaki ta kitaron. Kedando toch riba Amado ya e nan ta eynan mas pa nos combersa cune pero e ta El a bai laga diferente grabashon atras, nos mes den nos kolekshon akinan, komposishon. Mi tin riba YouTube tin un dos kos di dje, grabashon di dje, ku ke mi a sa ta despues ke tabata na Hulanda, anto, bon, no despues, grabashonnan ku e ta tin foi dia ke tabata na Boneiru mes. Propio komposishon? No, no, no propio si. Ke men ku e tabata kantikanan ke e tabata kanta ku diferente bandanan ke e tabata den, anto den e programa riba YouTube ei bo ta mira e kanta algun di nan, anto nan ta pasa tin diferente potrèt di Amado mes tambe riba dje. Lo ke bo pone Amado Tomas e ta aparece bo. El a bira hopi famá na Boneiru despues ta bai Hulanda. Na Hulanda tambe el a sigui ora. Sí, na Hulanda el a sigui tambe den mariachi, den trio, den típiko, den banda, den tur kos e tabata ta na Hulanda tambe. Anto un kos ku último ku mi a gusta di dje tabata tambe el a progresá hopi riba e kos e no ta fásil. Mi sa ku muzik mi sa ku no ta fásil, bo mester tin. Bo mester tin e talento. Anto bo mester tini den bo pa bo desaroy'é pa e por pasa. So si pa ami si bo no tin mek pa un tono, pa mi bo bo no por siña un tono. Si bo no tini'é den bo, bo no por siñ'é pa kanta den tono. Bo por kanta kuantu bon ku bo tin pero bo tin ku bo no sa ki tono òf tempo. Bo sa ki ora bo tin kuminsá, ki ora bo tin ku Si si e kos no ta den bo pa bo desaroy'é pa e bira, pero si bo no tinié, bo no por desaroyá un tempu si e no ta den bo. Ora ta na Hulanda, bo ta kòrda gruponan ku e ta forma parti di dje? No tur. Un un di nan ku mi por kòrda anto ta e ta yama Típiko Purunchi. Purunchi. Típiko Purunchi. Esei so mi ta kòrda su nòmber. El tin den trio, ta tin mariachi nan. El a toca hopi segun mi mariachi cu e mucho homber segun mi ta tambe di descendiente boneriano. Segun mi famia di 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 Frans nan aki, Connie Frans nan aki. Pero mi pone su nomber awor. Pero mi no mi pone nomber di di e tipico purunchi so mi por corda. Nos ta sigui komsa di ki ratu nos invitado awe den e programa ta Buis Thomas. Nos programa ta Herencia Awe kombersando pa di dos bia den programa ku Buis Tomas. Buis Amado a muri tòg, ya, ami ta bisa relativamente yòn, 2006, ba splika mi. 2005. 2005. Sí. Tur tin cos remarcabel cu su cu su morto cu placat cu. Um, remarcabel of un cos cu ami personalmente a a a descubri ta cu. Riba su muebles na kas e tin un plakat, mi ta kòrda ku el aña dia 26 di yanüari di aña 1976 ku el a sali komo mihó areglista di tumba aki na Boneiru. Anto mes el a apresia, el a keda pone na su su den su mueblesnan na kas. Anto hustamente riba e mes un 26 di yanüari E ta fayesé tambe. Ta mèn un tantu aña despues, pero e mesun fecha 26 di ku el a risibí e plakat pa pa ser mihó areglista di tumba. Esei tabata. Anto otro kos ku mi ta ku na esei si mi no ta ta komprondé di di cosa ku el a ora ku e ta saliendo for di kas e solo muri na kas. Anto ora ki ta saliendo for di casa anto si famia a bisa ya ta homber di muziek e ta pone un muziek toca pa e homber sali for di casa cu muziek. Anto supuestamente inconsientemente nan a primi algo so su coi toca nan semper tabata stand by pa anto nan a primi e cos pa cuminsa algo cuminsa toca anto un cantica cu yama reloj a cuminsa toca. Anto hustamente, supuestamente, e reloj ei, e ta tin un oloshi riba su, osea ta drumí den su, den su kama na kas mes, den su sala. Einan hospital a bin pone un kama pa el a drumi den su, meimei di su sala mes, anto ta tin oloshi kologá ariba. Anto e ta bisa, mi acuerdo mi como el a bisa su kasá, kita e oloshi for dje einan. No ke tende oloshi ke ta tik tak den su. Anto hustamente ora ku e ta saliendo for di kas, e promé kantika ku ta, òf e kantika ku ta toka pa ora ku e ta saliendo, e kantika ta kuminsá tik tak, tik tak, tik tak. Asina e kantika ta kuminsá. Despues e kantika mes ta kuminsá. Ku ta bisa, Reló no marques las horas. Esei nan tabata algu nan tòg. Pekuliar. Sí. Cheno tabata yama santu ku su kitaron. Kitaron, sí. Mamita ta kantante hopi, hopi fama. Sí. Sí. E ta, e ta kanta ainda? Sí. Na Hulanda? Pero no, e no ta, laat maar e no ta aktivo di un un lugar pa otro, por ta un un nacimento di aña por ta nan ta bin busk'é, e ta bai huntu ku nan, e ta kanta òf. Of na kas mes ora nan bin serka dje, e ta e ta kanta kende bai spera dor ku ya su edat tin problema ku su rudia segun mi anto e no ta move ègt muchu mas pa pa pero e tabata pa para aña pasado ta gewoon subi haña su su kontaktonan haña petishonnan pa kanta subi ta subi trein Bai. Bai, bai hasi su kos, bin bek. E ta, e ta kanta ku un entrega total, no? Ku pashon. Sí, sí, e ta kanta ègt di, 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 di. Di kurason. Ja, sí. E ta kanta ku su boka pero ku su alma. No, no, juist. Pero den, den e famia. E ta hinka ku sentimento den su. O den e famia di, di Cheno ei tin diferente artista a surgi. Sí. Bo ta, bo ta haña Chal aki, bo ta haña Gerrick, tambe ta den di Chris, no? Sí, Garrick ta ta sobrino di Chris. Chris ta casá ku Angela. Chris Chris ta casá ku Cheno, pero e ta e kos ta yu di Golda. Garrick ta yu di Golda. Anto Golda di mes ta ruman di Chris. Charles ta kanta anto plus. Charlotte, e otro ruman, e otro yu di Cheno, Charlotte, tin su yu ku ta Gerald Alberto, ku tambe ta kanta. E ta hopi hopi famoso sorry e ta hopi famoso tambe awor aki. Bo tende dje toch Cheryl? E ta yu di ta ta sobrino di Che no? Anto Toch sobrino no nieto mi Nieto. Bo den bo den bo carera mes hopi hende a conoce bo mas tanto den tipico boneriano pues pero prome ke esey ta tin un ta tin un pida mas den bo bida toch di artistico. Si, mi a cuminsa Ya e tempo bo no ta ègt keda kòrda presis fecha pa bo bisa epa. Pero mi sa si ku mi promé stapnan ku mi dal tabata den The Golden Stars. Mi tabata den The Golden Stars, despues mi sa ku mi toka un temporada huntu despues ku Aguinaldo, e mismo Aguinaldo, pero Golden Stars tabata promé. Golden Stars ta un beat band ta? Si, un beat band. Mi a toka den steel band tambe. Steel band di Noord Saliña? Di Noord Saliña. Famia Thomas otro nan ku bo ta bisa Nico ku ku Benny nan ki. Kon yama e steel band? Bo ta kòrda nòmber? Tampoko e ta tin pasobra ta djis pa e okashon esei ku nos a form'é anto ta tin un grupo di karnaval di Nort Saliña anto nos a forma e steel band spesialmente pa kompañá e grupo pero segun mi ainda a kaba tambe di bia. Golden Stars tabata hopi hopi famá na Boneiru. Si. Tempu tempu. Nos a segun mi Golden Stars nos a dia mi a kuminsá ku nos a kuminsá segun mi nos a train na kas di Dewachi di di madam esunnan ku Pakarei? Si, Kaminda tin Calixto panaderia. Koffie, ku Calixto Koffie ku Franklin Winklaar ku ta biba segun mi tin mas pabou. Pero si si den Segun mi a wòrdu den di dive na aki awor segun mi. Biba na e bahada asina ki man di Fiona aki. Ya ya. Sa kiko mi. Anto. E tambe ta, e tambe ta aktivo anto? Si, e tambe tabata den e Golden Stars prome ku ora ku el a lanta. Anto ta tin Papachi Stasi. Esun Rumai Bibiño. Rumai Bibiño na aki, si. Anto ami anto ku Boy Milan, ke menos. Asina ta. Pero despues di tempo, mi atrobe mi no sa pakiko e konstelashon a kambia. Anto ora ku so ami tabata toka ku no bisa lead guitar mi ta mi prim manera ta bisa mi ta lead anto kantante nos a tin komo Sep ku Nico Milan anto despues e konstelashon a kambia Amado a bin Toke ora den Golden Star e tabata prim, anto di ami na mi turno mi a switch over bai toka bas. Asina e konselashon keda pa basta ratu, por ahi dos tres aña ku nos nos a eksistí. Ah, ke men nos a eksistí hopi aña? No, niun di big band ei mes ku mi no a ègt. E tempu nan ta tin, ku mi por kòrda ta tin The Golden Stars, ta tin The Thunderbirds. The Thunderbirds a fama. The Shadows, The Shadows ta tin, Komati Thrillers. Con mas a tin? Uno cu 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 Broertje Janga y Victor Janga tabata canta den. Nan dos tabata cantante di e banda ey. Pero mi por e nomber awor aki. Pero e hecho ta cu nos ta toca. Anto un cos cu cu nos tabata echt nos ta haña hopi tocante tempo na na toco Altagracia. E tempo nan ta haci fiesta toc caminda ta hunga volley toc bani norte. E lugar ta será tòg. Nan ta hasi fiesta ei den anto. Nos tabata toka hopi biaha ei den anto. Nos a tin sierto kontaktonan ku algun kantante di Kòrsou, entre otro Arnold Grotestam. Si. Te ainda e ta kantando tambe. Poko tempu el a bin na bin Kòrsou na sinku segun mi, a bin duna un show na Kòrsou. Anto e tabata e tempu e tabata kanta ègt kantante nan e tin su stèm ta manera Tom Jones tambe e tempu nei. Anto nos tabata e ta bin komo artista invitá anto nos tabata toka kantika di Tom Jones tambe e ta kanta e tabata nos tin un otro un ku tabata yama Eric Trinidad mi no sa si ta rato ku e ta pero e tabata mi sa ku e tabata lokutor tambe na Radio Caribe e tempu ei. Tambe ta ta bin tin biaha un weekend over nos a canta hunto cu nos. Un otro un chama Frank Augusta tambe a bin over toca mas por ta maske un biaha pero nan bin si. Nos no ta tin cantante femenino? No, nos no tin nunca. E cantante nos cantante principal cu nos a tin tabata Sep cu Nico. Sep Alberto cu Nico Melano. Bon despues di Golden Stars con Despues di Golden Stars mi kòrda e tempu, mi ta kere mesun tempu na e Melodia 65 segun mi ta tin tambe, Amado, Amado tambe ta den tambe, segun mi si esun di Mou e ta yama Melodia 65. Segun mi nèt e temporada nan e tambe a cosa anto nos a lanta, pero esei tampoko no a dura hopi, pero nos a lanta un banda atrobe ami, Amado, Sep, no mi ta kòrda ku Sep ta den, ami, Amado, Fellow. Nico, anto mi ta corda mi ta tin un potret di dje cu mi nos a toca e tempo atrobe volviendo bek di campus e tempo nan cu meneer Palman nan ta nan ta tin un personeel vereniging cu nan ta contribui anto tur tur cada anyhow mi corda nos a bay Aruba cu men anto ora cu anto nan ta haci fiesta na campus ey Den kantina ta mende mucha mi manda pariba i den nan ta sera e lugarnan cosa fiesta grandi ta tin na e kantina di Campbell's ei e temponan ei no. Anto mi acorda nos banda tabata toca ei den tambe. Pero despues di Norteños ku Aguinaldo nan e ora ei. No, despues di Golden Star ku ku Aguinaldo na anterior ei Los Norteños a pone. Mi ta kere den aña 71, un bior nei. Anto nos a kuminsá toka anto pero anto nos nos tabata toka hopi na na foral na na Hotel Bonaire e tempu ya. Nos a toka na Flamingo Beach tambe. Anto hustamente e e e temporada ku Mi prome señora a fayece, anto ora ei ora mi a tuma un break. Mi sa nan mi a tuma un break, mi no anto segun mi dormi ora ku mi tabata inaktivo e ora ei por un temporada basta largo anto mi kere norteños a mane sak den otro, aunke segun mi nan a bolbe lanta despues pero nan tambe a cosa un por un temporada. Anto ora ku E oranan e típiko boneriano a aserká mi. So nan a bisa mi ku no tin Lalan Clarenda ku mester bai Israel pa seis luna largu pa un stasje ku kiko nan anto. Ku agrikultura nan ta kòrda. Si. Anto nan mester, nan a puntra mi ke bo si mi por a yuda nan ku tanten te ora ku Lalan bin bèk. Anto mi a kòrda e tempu ei atrobe Papachi Salswag tabata kitarista. Anto segun mi fe Jai mes tabata kuartista, anto Lanan riba tambe kontrabas e tempu ei. Anto pa nan hasi e kambio ora nan bisa ya Papachi aki tambe ta toka diferente kos, anto Papachi a switch bai bas e ora ei, anto ami a tuma kitara over for Papachi e ora ei. Teo ku su mandolin. Anto Teo ya, Teo keda ku su mandolin. Teo e tempu ku. Bo siña toka mandolin? Osea, un biaha mi bai serka Jules Clement, mi bai un par di biaha, pero despues mi no bai mas. Dia ke ta biba, segun mi Camille Streker tabata biba tambe, segun mi einan. Mi bai un dos biaha na serka dje einan, pero despues mi no bai mas. Mi sa kiko pasa, pero anyhow, einan mi a kuminsá yori pa mi cosa, mi toka kitara, anto einan mi a kuminsá. So, eigenlijk mi no tabata kanta tampoko. Mi a toka den Golden Star tantu tempu, pero nunka mi a kanta. Ki momento bo a cuminsa canta? Eigenlijk, so den den Los Norteños, semper ora di di ranchero cu bo ta bo ta coge un tweede stem of un responde un koor, pero sali dilanti como solista, bisa pa mi canta un cantica, por ta un un manera un tumba si cu mi a purba cosa un biaha, pero no echt cu mi ta echt como sali dilanti canta como Bos úniko komo solista pero ta ora ku mi a drenta típiko boneriano anto ora mi a disidi no laga mi purba tòg dilanti un mic pasobra ku norteño nan bo ta toka ta gewoon sin nada tur kos ta akustik bo no tin niun mic nada anto ora ku mi a kuminsá ku típiko bo tin mic ora bo dilanti bo baña mic bo ta kanta anto mi di oke laga mi purba anto ora ku típiko ora na 73 mi a purba kuminsá kanta ègt komo. Mi ta kòrda kla kla tin ainda. Anto tin ainda kantika ta den mi mente tambe. Bo bin ku bo kitara no. Mi sa ku Anneke por kue kitara ta duna bo. Anto e ora ei pa ya por a bin por nada ke kitara aki. Pa ya Anneke bo tambe ta sa riba kamera nan ta mira ken ta e filmadó di e programa. Esei ta bo kitara. Bo ta kòrda e kantika bo ta bisa un kantika ku a keda semper bai den bo mente. Of mi sa e ta keda Eigenlijk dos kantikanan ta ta. Nan ta esun yama Por qué ahora pero esun prome ku mi a kanta eigenlijk tabata Temes. Pero e Temes si por ta hasi sierto Camino pa dami for cosa su palabra e ta e ta Teme que yo diga un dia en cualquier esquina que tu fuiste mia en una aventura donde no hubo amor. Esei ta parti di e caminante. Anto e otro ta. Solo rodando por el mundo con un dolor profundo y sin poder llorar. Luego la escarcha de los años cubriendo como un baño mi angustia y mi penar. ¿Por qué esperaste tanto tiempo para irte? Porque dejaste que tu amor me conociera Pudiste hacerlo más humano y despedirte más temprano Y mi vida no muriera Ahora te vas en primavera Como si no supiera que para mí es mortal Ahora ya es tarde y siento pena Mi alma está muy llena de ti y de tu mal Porque jurabas que me amabas sin sentirlo Cuando enredaba mi cabello con cariño Pudiste haber parado a tiempo con decirme, mira niño, es un juego y nada más. Oh, Ki bo ta hasi pa konservá bo stem, Luis? Bo ta. Bo no, ègt nada spesial. Nada, nada spesial. Na ki idioma bo ta kanta mas tantu? Spañó, si. Pero mi tin hopi papiamentu. Spañó ku papiamentu. Mi tin hopi na papiamentu. Papiamentu bo tin un kantika ku bo gusta mas? Ya, eigenlijk hopi, hopi no ta así, pero mi por ba. Mitar di un, pero e kantika ya, mi mi di chimbe hili no, pero un kantika na ku mi wayaba na mi ta bisa mi gusta kant'e. Mainta ora mi lanta mi ta tende para nan kanta Chuchubi ta kanta, chuchubi ta floy Un melodia straño ku mi por komprende De momento ku mi drumi skucha Mi ta puntra mi mes na unda mi ta Pero ne kanta di e chuchubi trupial Maña sa na Boneiru mi ta Boneiru mi isla tropical Ku su baranka un chuchubi un trupial Chuchubi ta kanta Chuchubi ta flui un melodia straño ku mi por comprende Chuchubi ta canta, chuchubi ta flui un melodia straño ku a na mi inspiracion. Sa ki ta bunita ku e kantika aki, mi a interesá Chimbe Hiling bia na su kas anto e ta splika Con con el a componé cu na su casa anto n'e sitio caminda el a el a ta chuchubi ta bin el a un bonita bonita programa nos a graba dos programa cu cune pa pa herencia ya bo ta tende masha di dje mas pero ta un di grandinan di Corsou si si sigur ta nan dos tambe di Corsou anto ta Chimbe Hila cu Rudy Plata ta nan dos tambe bo sa canta tambe cu Rudy Plata kimente a sali un un disco Di Típico y e Rudy Plata mi corda cu diferente cantica den laknan tin. Awor si nos a graba dos long play cu Rudy Plata. Ah dos long play cu Dos long play nos a graba cu ne. Corda e prome cu nos a graba ta atro na aña 76 nos a nos a bay Caracas na na studio Fidelis segun e studio ta yama. Aynan nos a bay graba esun cu tin cantica den laknan tin. Koe florin. Ku esei ta portada ku tin e avion di ALM. ALM, anda kaminda ta sinta manera den e kabina ariba esei ta. I kimen Rudy Plata tabata tin un bon kontakto ku Típico Si, si. Segun mi e ta tin ègt amistatnan spesífiko segun mi ku Theo Scherptong i Lanlan Clarinda, nan dos. Anto. E koredor esei ke mera ta cosa ku tipo pero mi ta kere tin algo di ber ku Boneiru mes tambe pasobra el a graba un e tempo ke ta su grupo di su yunan ku otro muchanan ku ta yama Perlitas anto el a graba un long play ku Perlitas e long play yama Hola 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 mi ta kòrda pero e. Kon ta bisa e e lead guitar di e tur e kantikanan ta Amado hasié. E prim di tur e e henter e long play ta Amado a a. Típiko tabata laga bisa un ta bisa un konsepto típiko boneriano ta Boneiru, Boneiru ta típiko boneriano. Korekto, korekto. Bo a yega leu ku típiko bai Hulanda, Venezuela. Nos a bai Venezuela, nos a bai Hulanda, nos a bai Colombia, nos a bai Merca, nos a bai Sint Maarten, Aruba, Kòrsou, tantu biaha. Kiko Hasta tabata? nos a bai un, sorry, nos a bai un isla aleman, ke men nos a su krusa ferry riba Noordzee bai e e e isla ku ta pertenese na Alemania, e isla ta yama Borkum. Nos a bai presenta ayanan. Kiko a hasi típiko boneriano asina spesial bo ta kere? Mi ta kere ku un di nan sigur òf algun di nan ta sigur típiko ta un banda disipliná, sigur. Anto hendenan responsabel, anto mi ta kere esei ta hunga un parti. Anto aparte di esei musikalmente tambe típiko ta. Nos ta toka na hotelnan boy nos ta toka. Tin diferente guestnan ku ta bin, tin diferente músiko, kantantenan meimei di e guestnan ei. Un bia di un aña bo tabata unu ta aparesé pero nan nan ta bini. Pianista, trompetista, violista. Anto nan ta sinta tende nos toka. Anto nan ta puntra, ey, nan ta sinti nan ta sinti ku es músiko si nos nan ta lanta puntra si Si nos kuminsá tal piesa yo sa e tin su viol den su kamber e ta bai kamber ku e viol bin bin toka un kantika ku nos òf trompet trompet asina piano so mi ta kòrda foral den dining room na na Sunset Beach tin un piano pone nan tin hende nan ta sinta toka piano nan ta gewoon bai pianista nan ta gewoon bai sinta trae piano toka un piesa anto nos ta kompañá nan e kos ei ta apart típiko tabata toka tur tur kos. I boso ta tin un grupo di baile tambe ta acompaña, grupo Kibrahacha, no? Sí, correcto. Esei tambe bo hopi biaha boso a biaha huntu cu nan tambe. Sí, anto un biaha nos a bai, segun mi Hulanda nos a bai tres, no, dos biaha cu nan. Nos tipico a bai tres biaha segun mi, pero tipico a bai un biaha so, atrobe representando un de beursnan di Kiko, anto Rudy Plato a bai representa Corsou, anto tipico Boneriano a bai representa Boneiru. Keme ora di Boneiru. Típiko ta toka, anto ora e nochi di Kòrsou, nos ta kompañá Rudy Plata pa e kanta yori, pa e nochi di Gobernante di Kòrsou. E kos ta ègt hopi bunita. Anto nos a bai ku ku Kibrache, nos nos a kore Hulanda òf kore òf Bia. Ariba, abou, noord, zuid Hulanda. Nos a konosé Hulanda, nos den teaternan grandi, e tempunan atrobe e meun Dòi Salsbach. A organisa e bia e proyecto la yama así como Tibonacha. E típico boliviano cu kibrado nan a yama Tibonacha. So bisa si Antela mi a visto sa cu potret asina. Anto ora cu e a zorg pa nos pa tur nos presentacionnan den teaternan grandi na Hulanda, na Den Haag, na Rotterdam, hunto cu Julian Coco. Tabata parti di, segun mi, dos di e programanan ku nos a tin, Julian Coco tambe tabata parti. Julian Coco ta un maestro toch. Anto. Ami, ami a impreshoná bo, su manera di toka. Anto, su manera di toka, anto pero su manera di ser komo persona. E tur e e e maestro ke ta riba su su kitara, su instrument, pa mi e ta un persona simpel. Papia o caba toca nos a sinta ta para den kleedkamer sinta papia gewoon normal pero tin otro artista grandi nan ta keda nan ta aparta si juist pero e meneer Julian Coco aki ta e ta echt un nos a sinta combersa manera wanneer bo e palo nos ta sinta combersa hari asina hopi hopi bon hopi bon hopi bonita. Pero si den tipico boneriano bo tin nan clave Teo Lalan Si si claro. Eddie Eddie Santiago. Si, si. Ta nan clave di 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 tipi. Tipico ta tin un bia mi ta mira boso manera ta sali bek tog toca un un ocasion o no por ta no completamente tipico. No sé, no sé ya si a caba un bia na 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 Plaza Chico Gulo. Dia dia Rudy Plata bien. Si, si, dia Rudy Plata mes a bin tambe. Nos tin grabaciones ey tambe. Pero awor aki vooral Nos ta den un grupo awor aki ku yama Kulturando. Ke men e no ta e style echt típiko, pero nos ta toka hopi kantika di òf hopi piesa ku típiko boneriano tabata toka. Entre otro esun famoso Flamingo. Nos ta toka, nos ta toka hopi wals, nos ta toka kantikanan ku nos a kanta di Rudy Plata den den kos. Ami ta kanta nan den Cultural no ta un asina popular, osea e ta ocasionnan nos ta toca, nos a toca manga Cinderella, nos a toca na Skal. Pero ken ta den e grupo? Te esei mi a bisa. Ora ke mi a den e grupo tin Byron Tromp, tin Glenn Coffey, tin Francis Domoncasey, tin Rishi Mercera, Magno Yanga. E ta toka sinfonia ku esei. Ami ta toka gitara. Ke mas segun mi? Grupo basta grandi tog. Ah, Gonsalvo Gulu. E ta toka wiri ku raspa ku ne. Anto. Tur bario tambe tene di. Si, si, tur bario. Anto nos ta toka di tur kos tambe. Nos ta un un varios hende a bisa mi un biaha ku nos ta toka dia di Antriol mi segun mi aña pasa. Atrobe na e Chico Gulo ei. Un manera sa ora nos por bai pafó ta tin un bar mi ta kumpra un koi bebe. E manera bisa mi, anto e manera e un manera ku konosé musik ku sera ta bisa buis. Mi a sinta òf mi para na bar i skucha kon sa toka ku pa mi manera no sa pa mi ta manera típiko ku nan ta tokando. Dos persona a bisa mi e kos ei. Keme no e dia ei, pero e dia un a bisa, pero un otro ocasion un otro persona por bisa e mesun cos di buis. Boso ta mes, zona mesun cos cu tipico boneriano. Oh, bo ta, bo ta activo den, den, den misa tambe? Misa di. Si, si, si. Tin un koor boso tin? Nos tin un koor, ta yama Mensaheronan di Pas. Anto, e ta consisti, keme, segun mi e tabata existi mas probe, dia 30 ultimo ei nos a hasi Diesinku aña ku ami ta den. Pasobra e grupo tabata eksistí mas promé tambe así, pero mi no sa kiko kiko a pasa pa dado di tokadónan kuminsá bai fo'i Bonaire òf algu, pero nan nan a a break un ratu. Nan a keda un par di tempu sin ta aktivo mas. Anto despues nan a pidi mi ora pa mi si mi por a yuda nan. Anto e resto nan sa. Pone ku anto ofisialmente ora e fecha ku nos a kosa bèk tabata 30 di sèptèmber ora anto ke men ultimo aña nos a hasi net 15 aña. Bo stima e kosa, bo stima muzik? Si, bo a bisa praktikamente mi gitara aki na kas, segun mi no ta pasa un dia ku mi ta pasa mari mi gitara. Tur dia mi ta pasa mari. Mi por laga hopi gitara ku pa toka dos tres piesa so. Tin un mas, bo ta menshona Rudy Plata por ehempel, tin un kantika di Rudy Plata ku bo gusta? Rudy Plata, si. Mi ta macho, mi a puntra mi mes kuantu komposishon Rudy Plata ki lo tin, no? Awel, ta inkontabel. Pedro, esaki tambe ta, ya, e kantika mi por yuda nan letranan, pero e ta dedica na Kòrsou tambe, pero. Así e boneriano. Sí. Pa tardi Boneiru ta bunita Ora solo ta baha Ora tur para ta canta feliz Prome cu nan bai sosega Pa tardi para canta y playa Un gozo ta yena nos alma Ta parse cu e isla ta hala un rosea Pe yama e dia ayo Pero atardi tambe tin tristesa Por un dia ta yega su fin Ta manera cu parti di nos ta bayendo y hamas nos lo bolbe mir'é. Pero atardi tambe tin tristesa por un dia ta yega su fin. Ta manera cu parti di nos ta bayendo. bunita. Tin algo mas pues ku bo kere trese dilanti tòg ku kisas mi no a puntra bo den e parti di bo bida musikal? Tur kos nos por a atendé. Bida musikal, bon mi a toka parti di hopi den mariachi mes, ègt, sa ki si ta ègt mariachi. Nos a toka, mi a menshoná Aguinaldo, mi a toka Steel Band, mi a toka Golden Stars, los norteños, típiko boneriano, pero mi a toka den mariachi tambe. Anto ègt un mariachi, esaki normalmente te ainda mi ta aktivo, pero bo sa bisa bo ta kanta ranchera. Ku ta e kosnan ku mi gusta tambe, pero bo no ta ègt mariachi. Bo tabata manera di tres persona, pero bo ta kanta e ranchera. Pero ègt un mariachi ku hende ku por lo menos ku dos trompèt den dje, bo ta sinti bo ègt. Anto esei nos a na aña, no ta kòrda aña tampoko, pero nos a tin un mariachi ku ta mas di dies òf por lo menos dies persona den dje. Ku ta ta un kos mariachi aroma tropical e ta ta yama. E tempu ei nos ta tin droga. Lo mi gusta menshoná e músikonan tambe nos ta tin Bibio Stasi mi komo toka biguela, ta tin ami mes riba gitara, ta tin Winnie Stasi tambe ta ta e tempu ei dia ku nos a kuminsá Winnie Stasi tambe ta tin gitara, Cheno riba su gitaron, nos tin Ramiro Escobar ku trompèt, Elvis Rodriguez. Trompet, kantantenan ta tin Rudy Benita, Joe Martha, Yonchi Dortalina ku Mamita. E mariachi tambe e ta sona hopi bon. Hopi hende ku ke ku dos trompet e ta hopi bunita ku esei ta sona. Anto despues mi a toka un temporada mi a toka mi a yuda. Mariachi Mil Amores tambe. Nan tambe tin problema ku kitarista. Mi a mi a yuda nan pa basta un par di tempu tambe. Pero ora bo a yama ku e trompèt ei ku nan a einan e ta e ta hopi e ta mi sa bo ta sinti bo ègt den e ranchero. Pero normalmente te ainda mi ta toka ranchero. Mi so mi mes ta toka mi ranchero. Bo no bo no a menshoná di di músika krioyo. Pero bo konosé kantika Bo nochi te mañan tòg? Sí. Bo por toke pa nos finalisá e programa? Pasobra ta e tema di e programa Herencia, no? Ke bes bo nochi te mañan bo ta mi ta kanteon. Ku mi mes a kanteon. No, no, ora, ora. Mi tin, mi tin, by the way, hasta nos a graba un clip ultimo ei tambe di di Madua Bancasi. Madua Bancasi. Sí, ku nos ta tin un clip, un videoclip di dje. E ta yama, e titulo Generashon pa Generashon. Anto mi yu muhé tambe parti ta parti di dje, anto Tico Valentin tambe ta parti di dje, ke men nos a kombiná hasi e Maduro ban kasi algu diferente di ke ta ta originalmente pero pero bo nochi te mañan. Bueno claro esei ta fácil ta ta keda keda ripití bo nochi te mañan. Wel si, pero ora con. Pero mi no ta corda, mi no ta corda e refran. Mi ta sigui, mi ta sigui molestia bo mas. No, no. Pero. Mi por dal si, si e programa ta cera, toch? Si, si, por dal un pa Un programa si pa si bo tin mas pieza pa pa. Mi ke ya si por mi por a kanta un segun mi kanta bo keda di papá di Tilma. Ok. Un ranchera tambe anto graag mi keda Bo. Toke esei tòg tambe ora pa. Ok. Mi canción ta un historia marinero Cu animo, fe y confianza Mi a sigui mi rumbo den pais estranhero Unda mi a subi den un barco Olanan ta mi testigo Luna ta mi compañera den ora di dia Solo ta mi luz Navegando di dia y anochi Navegando den bon y mal tempu Pero como un homber mi a ser marinero. Anochi di un soño profundo, soñando ku e barku tin rumbo pa bo. Mi destino bo a persiguí mi, mi destino bo a separá mi, fo'i tur mi plasernan di un kompania. Kual ta un pareha honrado, kual ta un promesa eterna, i den tur ta esun di mas fuerte, ku hamas den mi bida nin por.